Nini o latha khe tamo bo bumung? Ani latha obo kaisa Ong Sotto Dhormo ke Joy Hok Papi ke Binash Hok latha. Hwnkhe nini o mane totra kan tongmani o mane bokhorok rok khe tamo bo? Obo wngkha swngchar srishti borok swnamjakmani mari. Nini o bokhorokni bwkhnai khe tamo rajagwi thangkha bo saokha? Obo wngkha soyom swnamnaisa rabi rwo Ong Sotto Dhormo Joy Hok Papi ke Binash Hok mari. Ong Sotto Dhormo ke Joy Hok, Joy Hok, Joy Hok, Papi ke Binash Hok, Binash Hok, Binash Hok, Binash Hok, Binash Hok, Binash Hok. Ong Sotto Dhormo ke Joy Hok, Ong Sotto Dhormo ke Joy Hok, Papi ke Binash Hok, Ong Sotto Dhormo ke Joy Hok, Papi ke Binash Hok. Khapangni takhuk tai bukhuk chong, haino hai norokno mangplik tubui ma phaioka Nokbar News mangplikni bwkhaktwi. Norokno update phunuknani bagwi khoroksa chini Tiprasa wngwino dromo khainai. Bini mung wngkha Rajkumar Debbarma. Hwnkhe chwng ulo kamini bumungrok norokno share khainai, bo kamirogo tong, kok salaimani pore. Hwnkhe bo dhormono twiwi bisi bwswk khlaikha, tamono mani, bo tamono mane suriwi tong oro, mane dhormo bo mwtaino twiwi tong. O koklamno norokno phunuknai cherwi koklam sawi. Hwnkhe puilano Nokbar News mangplikni bwkhaktwi nono khulumo. Aw, norokno bo joto or tongnai joto ani takhuk tei bukhuk songno belai belai nono kok phai songma bagwi Ong Sotto Dhormo ke Joy Hok Papi ke Binash Hok mung bai belai belai khe greeting khlaio tei thanks khlaio. Chwngni nokhungo phaimani, tini nini mondiro phaimani khe obo se, mane nwng bo dhormono twiwi mane maniwi tong, lukurok phade phai nini thani bisi bwswk wngkha, abo se chwng swngna phailaimani. Ang to kebono to phaidi to hwnwi saya, karon tamale swngcharo je bororok je jagao thangwi hamo ba chao aroni bororok thangwi tongo. Tasara ang hwnkhe dhormo khlaio hwnkhe Ong Sotto Dhormo ke Joy Hok, Papi ke Binash Hok dhormo. Da swngcharo buphang kwrwi, waphang kwrwi, sal tal athukiri kwrwi, kunu mungsa phano kwrwi tongphuru, ondokar kwrwi tongphuru. Swngcharo je Ong hwnwi kaisano chirikhogwi tongo, abono hoitono bebakno jormo nabo. Tei swnamjago joto dhormo, kormo joto no swnamjago. Suppose example ang sana muchungo je buphang phangsani bede kwbangma thango, bwthai kwbangma thaio, bwlai kwbangma rwo. Phiyaba aboni yaphang hwnkhe kaisa se. Oboni bagwino ang wngkha swngcharo thikno thikno mwtai khulumma tei khulummani buyano hwnwi mano. Ang dhormo khaimani khe Hindu buya, Muslim buya, Christian buya, Sikh buya, Spirit buya, Buddha buya, omo kunu dhormo kwtal ya. Omo wngkha swngcharni srishtini joto se dhormo kwcham. Obono se ang khlaio, ja swnamjakmani role. Nwng o samungno chengmani bisi bwswk wngkha? Ang o samungno chengmani ani bihik bwsa tongphuruni simino ang chengwi phaijak. Bwswk baluk khana? Ang 2015 ni simino chengwi phaio, tei tabuk sak jora tei obono ang kha kwthar bai khlaiwi maniwi khulumwi lobwi suriwi tongo. Nwng tabuk o mwtaino nwng mani tongmani bwkhaktwi, mani nini bwswk jora twi hamari manwi kuplung manwi tongo? Ang o mwtaino eba Ong Sotto Dhormo ke Joy Hok, Papi ke Binash Hok dhormo khaimani bisingtwi hamari hinkhe number one Lok Kalyan, number two Jogot Kalyan, number three Srishti Kalyan. Jate kwbangma bororok bithi berai chai hamya wngwi tongo, hamya sitra manjagwi tongo, borok surimani bisingtwi bongni bwsakni nobar twibar hamya ongkhorwi thangkha hinkhe bongni sak sori hamnai. Kun dino bithi bai simi hamya. Bithi bai hamna thangkha bwsago number one borokni bwsago nobar twibar hamya kotokla buini hamya sitra sili bili rugi sugi bantona jadu montro eba dukhu dosa biriman khibijakna nangnai. Aboni ulo se bithi berai chakha hinkhe o bithi berai action khlaio, active wngo. Lukurok to tabuk kwbangma nokrogo mane kwlaijak, kwbangma diarrhea wngthung, mane sago kwbangma bemar kuplung ya kaglaiya wnglai tonglaio, kebo cancer manjak, kebo stroke wngwi, hai khe ba bokhorok samani, hai khe ba mane bisingo pathorrok khalaimani, kwbangma potre pot mane rugi bai kaglaiya wnglai tonglaio. Hwnkhe o rugirokno mane o rugi bai yak kakna bagwi nini thani le sep kaham tori tong? Rugirok bai yak kaknani bagwi puilano chwng number one mwtairokni ashirbad nango. Mwtairok ashirbad kwrwi hwnkhe nwng kunu mungsa jaga phano bithi berai samung nangya wngnai. Aboni bagwi nini bagwi khulumung tongna nangnai, surimung tongna nangnai, jeswk mansak nwng jekunu dhormo khaidi, ba nwng mwtairok ashirbad nini thani kunu mungsa phano nangmani chukmani mari kwrwi hinkhe nini thani bithi chaibo nangya, birai chaibo nangya, rugibo wngnai, kotokgula buini hamya sitra bo nangnai. Chini mwtairok bisingtwi khe besirbak chwng nobar hamya hwno, doctor rok bisingtwi bono antivirus hwno. Phiyaba abono chini borokrok, lukurok, dopharok bujina naiya. Phiyaba doctor rok khe antivirus samani ortho hwnkhe kwbangma rugi kwcham tongo, computer o kaya, medical science o kaya. Aborok doctor rok borok saiman phano o kok rokno borok kundino saya je nobar tibar hamya wng tongo hwnwi. Phiyaba mwtairok bisingtwi hinkhe abo nukjago je computer science o kaya, kwbangma je technology bai doctor rok lekha pora poriwi kwbangma high education khlai abo bujiya rok, abo phiya mwtairok bisingtwi hinkhe saimano. Bo mai mwtai, mwtai phano nang nungya mwtai ya, je mayabi, ban, tuna, jadu, montro, tontro khaini omtiya, original sottono chwng sinna nangnai. Original sottoni bisingtwi simi abo sotto gyan, sotto buddhi, sotto bidya, sotto toposya, jop, top, borot khaina nangnai. Aboni bisingtwi simi saimano. O sottoni bisingtwi khe abo kundino saimaya. Aboni bagwino joto lukurokno khajani takhuk tei bukhuk songno hayung saka kwthang tongnai kwbangma basa sanai, bitti sanai, bura buri, sikla sikli, bakla bakli, auksa kwlwi eba jekunu dhormo khainai norok uansugwi nadi swngcharo tamo choli tong. Swngcharo choli tongmani je kokno tabuk sajagwi tongo. O swngcharo kwbangma baksa ba yakung yak sajagwi tongo, baksa ba jora jora sajago, bisma sajago, kwbangma soitan mwtai eba anjwkmung belongmung eba ondokar jinis abo wngkha sal brum mor brum 24 ghonta, Christian ni bisingtwi khe 24 ghonta anjukjago hwnjago soitan mwtairok, Hindu ni bisingtwi hinkhe 108 bar thwinani pharo phaio hinwi hwnjago. Abono katiwi tongnani bagwi hinkhe nwng chikon mikon rugima manjago. Phiyaba jephuru nini ayuk painani jora sokpaikha hinkhe aphuru hinkhe thwio, thwikha hinkhe bororok eba doctor rok twlangkha hinkhe hospital twlangkha hinkhe automatically burungsa yakung yak raksai thwikhe bonono highest wngkha, bonono stroke hinwi sao. Bwkha twi, nobar twi, eba nobar twi bai phailiya, kunu respiration bo naimaliya, hama naimaya wng thango. O karani bagwino chwng khulumung lobmung surimung nango. Ang swngcharo tongnai joto jat, joto dhormo khainairokno sao, haimai sidrano yakardi, mokolni naithok, bukhukni chathok, sak tongthokno yakardi. Nwng swngcharo borok wngwi jormo namani orthono rin sut khainani bagwi se phaio. Nwng srapsani bagwi lakai rin sut nawi swngcharo or borok wngwi phaio. Oro swngcharo borok wngmani orthono nwng swngcharo je ayang masingo nono swnamwi rohornaisa bwsa kwthang hwnkhe nini buma buphani bisingtwi mano, phola hwnkhe nono swnamnaisani bisingtwi mano. Phiyaba o pholani samung samo, o pholani samung wngkha good activities, yani ki samung kaham tangnani. Ayang masing je gosi phaimani o munchun jogoto, je swnamnaisani mwkhang khorang swnamna phaimani, nwng swnamnaisani mwkhang khorangno swngsariwi samung kaham tangwi kormon pholno aji tlang thangnani tei sakao phaimani, sakao ni sakao teisa thangnani bagwi chwng nangnai. Ani message hwnkhe omtwino. Tabuk to lukurok chwng kwnwi kok salaimani bwkhaktwi o mangpilikrokno nugwi baksa mane khatung laiwi hai khe ba nukhungrogo baksa hamya chayarok wnglai tongmani bwkhaktwi baksa koborok wngwi tongo, nukhungo tong kwchang kwrwi, cha kwchang kwrwi wngwi, santi kwrwi wngwi tongmani bwkhaktwi. Mane nini thani phaikha hwnkhe omo hai mental hai khe ba koborok, bobo hai borokni mane hamrwi da mano, obo hai rok kisa message rok. Khwnadi, kobor wngmani, kuwai wngmani, hamya sitra sili bili rugi sugi nangmani, obo wngkha nobar hamya borok bwsak bisingo habwi tongo, dusto atma hwno baksa khe ba papi hwno baksa khe ba soitan hwno baksa khe ba ondokar jinis hwno, obo wngkha chini borok munuisurok baksa khe ba simalwngo thakra baksa khe bolong sorong beraio. Chwng bororok saimanya je o nobaro lokho lokho koti koti nobar hamya, phola hamya, evil spirit hwno English bai khe. O evil spirit berai tongo. Je borok khulumung, lomung, surumung eba mwtairok ashirbad kwrwi, suar shokti kwrwi, hwnkhe bini thani o obo poribesh khlaio, eba buini hamya sitra nangwi mano, aboni karoni bororok kobor kuwai wngo. Obono hamnani ortho wngkha chini bororok bwskango oborok habwi biyangna nango, poribesh khai biyangna nango. Hwnkhe lukurokno sep kaham bo hai khe nwng rwi mano, kisa lukurokno message rwdi. Lukurok, joto lukurok khajani takhuk tei bukhuk chwngno ani thani phaikhe ang omtwini sanai, bongni bagwi surinai je bongni sumsok chaya chukya kwbangma khlai tongkhe, chini borok sumsok ang khlai hwn kundino gosiya, sikok sikok wng hwn kundino gosiya. Je bororok thani tamo nang, borok thani nango hamjakma, khakchangma, suk shanti tei poito kwrak wngna nango. Chwng Christian dhormo khe sao sakno hamjaktwi buino hamjakna nangnai. Phiyaba omo sudu Christian dhormoni bagwi simiya, omo joto lukurokni bagwi, dopharokni bagwi chwng sakno hamjaktwi buino hamjakna nangnai. Ani thani phaikhe bo ang bongni bagwi surinai, je bini bwsakni pap sap, phaimaya sitra, sili bili, rugi sugi, bemar semar, dusto atma katwi bo suk shanti wngwi bini nok nukhung bihik bwsa takhuk bukhuk jati gusti bo kwthaui mai khopsa twi khopsa chai rang puisa ajiui suk shanti wngwi manani bagwi ang oboisoi surinai, tei bo suk shanti wngwi nobar twibar hamya, dusto atma, evil spirit rok yang yang thangtini berai thini guri thini koboi langnani bagwi tei joto ono hamchai chanchani bagwi ang omtwi bororok phaikhe ano hamjak phaikhe ang oboisoi bini bagwi prarthana khlainai, bondona khlainai, je swnamnai santhani ang oboisoi bono yapharnai. Kebo da nini mane nukhungo phaiwi nini oro phaita mane hamya chaya rok kebo da mane phainai phaikha? Kwbangma borok agi rogo bo phaio. Tamo hwnkhe chini borok hwnkhe tamni sanai kaham lamano hwnkhe hamjakya, hamya lamano khe hamjago. Karon ang wngkha bui hai pun bo tanya, wak bo tanya, tok bo tanya, songko tanya, gonta tanya, tangsa tanya. Karon ang wngkha thaising boroni sai phaio je puila o ang Om Satya Dharma ke jai hok, papi ke binash hok dharma khlaio hwnwi. Ang kunu Hindu hinya, Muslim hinya, Christian hinya, Sikh hinya, Spanish hinya, Buddha hinya, Sadhu, Bairagi, Sonyasi, Anugata Thakur, Loknath eba sai dharma hinya. Jotono buphang phangsani bedek bupra ongkhormani tei bwlai ongkhormani, bwthai ongkhormani, aboni bagwino ang kebono hingsa ninda khlaiya. Karon je borok phaikhe ang bini bagwi tongo. Karon ang 100% kebono hamrwi mano saya, hamrwnai sale bosi. Phiyaba ang phaikhe bono oboisoi bini bagwi suri mano, prarthana khai mano, bini sak sorini sumsok suchanani bagwi line phunugwi mano, bini nobar twibar hamna chanani bagwi bwsakni hamya sitra manjagwi jwngjal birimani kwlwng tongna bagwi ang bini bagwi line phunugwi mano. Hwnkhe tai kaisa, mane, tabuk to kwbangma kaijak wngthung, sikla wngthung, kwbangma, mane, tomung hamya, phekjaknai jinis bai chaui, drug rok chaui, kwbangma tabuk potop potop kwlaiwi thwi tongmani mangpili nukjagwi tongo. Hwnkhe o drug chama rokno le, mane, hamrwi da mano? Abo hai rok ta nini twi. Khwnadi, swngcharo tongnai joto lukurokno, bura buri, sikla sikli, bakla bakli, sal phaikha hwnkhe muisrum bwthao, toisrum bwthao, yongsa kongsa kit botongno jib jonto bwthao. Nono swnamnaisa eba nini khajani takhuk tei bukhukrokno swnamnaisa, nini nok nukhungni jati gusrokno swnamnaisa, tei buphang waphangrokno swnamnaisa, ekwino bo thansano bo. Borok wngkha jib chikon, nwng wngkha jib kotor. Swngcharo sumsokni lasmari arini bubagra wngwi tongkha. Obo wngkha ondokar jug. Karon o ondokar jugo borok munusurok thani mwtairok ashirbad kwrwi. Ang thaising bwrwi o kono kok sai paio. Borok thani mwtairok ashirbad suar shokti bordan kwrwi hinkhe khulumung lomung surimung jekunu dormono khai kwrwi hinkhe poito kwrak wngya hinkhe nini kormoni phol khaimani samung sitra hinkhe nini bwsa bwtwi derai mano, nini nok nukhung derai mano. O nini je nok nukhung je chwngsanani hamsanani tongmani chwngsaya hamsaya wng thango. Nini nok nukhung, nini bwsa bwtwi madhyamik pass wngo, 12 pass, BA pass, doctor, medical scientist, engineer, PhD pass khlaio. Abo nini nwng niji niji wngya, abo mwtairok ashirbad eba suar shokti bordan tongmani bagwi o suar shokti bordan nono help khaio. O karon bagwi nwng kwbangma hamsao chasao. Tei tabukni dino kwbangma bororok lekha pora pori maya, chwng kwbangma borok wngna muchungo minister eba medical scientist, engineer, PhD pass khaiwi college ni professor wngna muchungjago. Phiyaba bini yak bwkha khe muchungo yak khe sukya. Aboni ortho no wngkha evil spirit, sal saphung, hor hopung bono kobolwi tongo. Hinkhe bo mokolni naithogo thango, bukhukni chatogo thango, sak tongthogo thango, ondokor lamao himwi tongo. Bo busu birai lamano khibina siya, tei busu birai lama twi himo. O drugs chamung wngkha, obo wngkha last paithak jugni thwilam lama. Obo nwng katina muchung khe nwng mwtairok ashirbad nangnai, tei nini nok nukhungo nono guide kaham. kaham, lama kaham phunukna nangnai. Abo sara ta sara chini borok wngkha baksa baksa chakri khainai, baksa baksa professor phano wngkha, professor ni bwsa bwtwi rok je buma bupha no rang sankhe bwsa bwtwi rok rang burung burung rwjago, bong thani chana rwngnani kunu sok kwrwi. Baksa baksa doctor khainai, medical scientist khainai, aboni logi logi no o kwrwi bigra khangra borok bwsarok dol khakhe, friendship khakhe, boi baksa cha rijago. Aboni orthono khoroksa dusto atma evil tei khoroksa dusto atma evil no ringhoro. O last paithak jugo wngkha chwng simi da horni kundula klainai hinwi sao. Baksa baksa saimano Christian kok se sakana bwla hinwi. Obo tiya, omo sudu Christian ni bagwi simiya. Ang tamo dhormo khlai norokno thaising phuru bo sai paio. Ani bihik bwsa tong phuru ni simi nang ong sotto dhormo khe joi hok papi kipina suk dhormo khlaio. Omo kunu Christian bo ya, Hindu bo ya, Muslim bo ya, Christian bo ya, Sikh, Spanish, Buddha bo ya. Swngcharo jeswk din bororok je siniya nukya wngwi phaisak, aswk dino bororok lama korowi phaikha. Sakno hamjaktwi buino hamjakya, jotono sanai bo sudu Christian ni kok simi sao. Christian ni kunu kok kwrwi, Hindu ni, Muslim ni, Christian ni kunu kok kwrwi, aro kunu Buddha ni kok kwrwi, ang joto dhormo ni kok sao, chwng sakno hamjak tei khoroksano hamjak khe, o drugs phalmung rok wngkhe soitan, dusto atma, eba khe ba evil spirit, o phalnaini bwskango bo evil spirit habo. Karon chini borok saimaya je sudu bo rang puisa ni bagwi simi se phalo hwnwi omtiya, omo kaisa evil spirit. Powerful evil spirit, last paithakni jugni mari, borok muni swkang hwno Koli jug, Koli ortho ondokar jug, nono soda sorbada lama kori rwnai, Koli orthono moho, mayajal, kam, kruddo, lub, motsorjibi, sex, koto gula lama diya koroi tongo, oro nwng kunu hamjakmung khakchangmung kwrwi, Christian rok hwnwi agape love, oro kunu agape love kwrwi, agape love ni means tongkha, ani kwrwi, nini kwrwi, buini kwrwi, oro kunu hingsa ninda kwrwi wngwi maya, o swngcharo phaikhe hingsa ninda ohongkar wng thango, phiyaba agape love ni bisingtwi sao, swngcharo phaikhe hingsa kwrwi, ninda kwrwi wngdi, sakno hamjaktwi, buino hamjaktwi hwnwi, phiyaba chini borok mwnwi khe phileo love se khlaio, phileo love ni orthono sakno hamjaktwi buino hamjakya, time pass khlaio, friendship khlaio, mobile kaisa rwo, manio, wrong number khlaio, kotor number khlaio wng tongo, abo bebakno evil spirit ni power. Nini bwkhao suk santi kwrwi, hamjakma khakchangma kwrwi, bebakno evil spirit ni power. Kwbangma swngcharo guru hwnwi achaikha, moha guru hwnwi achaikha. Phiyaba omo hai message kun dino kebo sanai kwrwi, o kok wngkha phobjak, huijak, kwbangma bosor bosor romwi swngchar srishti sal tal athukiri jephuru swnamjak kha, aphuru phano, aphuru simi phano tabuk sak jora tei last paithak molo o kokno khe phano saya. Je tai kaisa tongo, Eros love mung chini borogo himwi tongo, karon Eros love ni ortho hwnkhe love chini choi bwkhao tir chini rwjak, obono khe chini borok belai hamjago. Obono ortho no wngkha use and throw, chini borok sudu obono mang choloi tongo. Ang message khaio, joto jati, joto dormo chini khajani takhuk tei bukhuk songno, baksa bai Hindi sanai, English sanai, Bangla sanai, Kokborok sanai, joto dormo khainai tongo. Chwng uansukna nangnai, chwng bo lama twi him, yaphang tamo, bedek tamo, bubra tamo, phol bai khe thai, buphang hamya, bwthai hamyani phol khe bini bwthai bo haima nangnai, kosok bukra sokra nangnai, phiyaba yaphang kaham, bedek kahamni phol hwnkhe kaham nangnai. Ani message obono. Kwbangma hasteo to tabuk sikong mangkhok, hai khe ba phemlok laimani kwbangma mangplik nukjagwi tongo. Hwnkhe o sikong mangkhok wngmani le bobo hai mane kahamni digi da wngwi tong, hamyani digi bobo hai rok nukjak rok? Aw, sikok mangkhokni wngkha belaino hamya abo. Abo wngkha romwi nadi sakno hamjaktwi chwng buino hamjakmani ya. Bohok thaisani bagwi chwng kwbangma buphang tano, waphang tano, chwng ma tano. Bohok thaisani bagwi baksa wa phalwi chao, bol phalwi chao, nwng abo sikok mangkhok hwnjakya. Baksa bai bikha berwi chao, aw bohok thaisani bagwi. Ang kebono amtwi bororokno bakpar hinya, sakpar hinya, kusu hinya. Tamkhe borok sakno puila swlaijakna nangnai. Bini thani puila je uansukmung kaham, baimung kaham, technology kaham mannaini bagwi soda sorbar sottobadi tongna nangnai. Nwng o sottobadi hwnkhe nwng jekunu lokho lokho koti koti dhormo khaidi, religion khaidi, nwng kun dino swngcharo biswo bijoy wng thangmaya. Nwng chahi Christian khaidi, Hindu khaidi, Muslim khaidi, Christian khaidi, sikokni kun dino din kwrwi. Tini khogwno khna manjaknai, tini khogwno sapa kaisa manjaknai, phiyaba sikokni ortho no wngkha sumsok, abo wngkha thwilam lama, nono kebo hamjaknai kwrwi. Sikok tamni bagwi wng hwnmale ang thaising phuru sai paio je sikok wngmani ortho wngkha borokni bwsago moho, mayajal, kam. kam, kruddo, lub, sex, motsorjibi, mokolni naithok, bukurni chathok, sak tongthok tongnai, o ondokar jinis nini bwkhano ui ui khlai tono soda sorbada, rang puisani lik diya lub khlai tongo, nono chamung numung lik diya lub khai tongo, obono soda sorbada hamya. Oboni yakni sikok mangkong dagari yakni gunda mostan mafia kotokgwla yakni kak katiwi yak katiwi kwthar kubui lamnai hinjamo swngkhe nwng ek number kok wngkha nini bithi wngkha sottobadi wngna nangnai nwng sottobadini thani kun dino haimai sitra phaimaiya kun dino sikok bakhong bwkha haimai sitra twini phaimaiya amni soda chwng kwthar tongna nangnai kubui tongna nangnai sisai tongna nangnai surui lobwi tongna nangnai tei original sotto wngna nangnai. Nwng jekunu dhormo khaidi, jekunu jatni borok wngdi, jekunu munusu wngdi, nwng bwsak kosom wngmano, phiya bwkha kaham naithok wngna nangnai. Je borokni bwsak sitra phano wngthung, bwkha naithok wngkha hwnkhe bini bagwi swngchar gwnangwino naithothok wngsanai. Ani message obo haino. Tabuk to kwbangma, nwng to khoroksa dhormo khlainai ba, hwnkhe tabuk kwbangma raida chaya twi Bangladeshi rok Tripura o hapaiwi, mani Tiprasa rokni manthai soktai rokno khosorwi tonbaikha, mani kwbangma bigra khangra wngwi biriman manwi tongbaikha Tiprasa rok. Kwbangma jwngjal kotor kotor achaiwi tongkha. Kwbangma Bangladeshi obo haikheno Tripura o je habwi tongphaimani raida chaya twi Tiprasa rokni mane kaisa bo din rogo ba mane borokni hano manphinai, hai khe ba Bangladesh rokno bo bahai khe rohor manai Tiprasa rok tei waisa mwdai mwthangjakno o ha o. Abo kisa reply nini khuktwi, nwng to Khwnadi, puilano khajani takhuk tei bukhuk songno ang request khaio je nakar sano kaisa political system, political science bai ang kunu aswk kwrwngjak kwrwi, dhormo khainai borok to. Ani naharmung aim hinkhe omotwino je political science bai dhormoni bisingtwi kwrwngjak wngya bai kaisa businessman kwlai thango. Ang aboni bisingtwi sakhe swngcharni lukurok tei abono chajakya wngnai. Ang sudu saimano je bororokno joto swngcharo achai phaikha hinkhe chwng jotono buma masa bupha masani bwsa chwng kutung kutungo tongna nango. Tei chwng Tiprasa wngthung, wansa wngthung, toksa thuruksa wngthung, jekunu dhormo, jekunu religion khainai, suto jat hok, boro jat hok, ang dhormo khainai borok ba ang hingsa nindani bisingtwi sai manjakya. Karon hingsa nindani bisingtwi sanani hinkhe ani abo kunu raida eba rule kwrwi. O karon bagwino ang nakar sano, tamo hwnkhe ao jara Bangladesh ni phainai bororok bo haino, karon borok ayang dukhu dosa biriman manwi phaikhana, hinkhe o ha o hapaikhana, hinkhe o hani bororok hinkhe tongna chanani kesep wngo, ao abo bo nangmani kokno. Ang request khaina muchungo je oino hani phaiwi o hani bororok tongmungno dukhu kosto biriman manjak tongkhe, tei o ha-o kwbangma minister tongo, MLA tongo, AM, GM, PM, Rashtrapati tongo, Indian tongo, Tripura ni hano kwbangma state ni tongo, borokni samung sabo naikolnani kok sanani ang ekmatro chini bororok hamna sanani dik diye line naikhe ang suri mano, prarthana bondona khlai mano, ani message obono. Paithago tamo bo bahai rok kwcharmung tongnai nini je tabuk mane dhormo khai tongmani bisingtwi lukurokno? Paithago ang jotoni se last paithago khajani takhuk tei bukhuk songno swngcharo joto kwthang tongnai kunu suto jat boro jat hinwi kunu wansa toksa Tiprasa eba kunu Hindi sanai English sanai Bangla sanai kokborok kunu lekha pora gwnang lekha pora kwrwi hinya jotono ang kokmung kokthai kwcharna muchungkha omtwi se chwng sada sarvada o swngcharni mol pai tongkha. Christian rokbo sao abono, Hindu rokbo sao, jotono sao, astrology rokbo sao o kokno, phiyaba chwng ang je jotono sana muchungo swngcharo srai srai kaham kwrwng khe tongna naidi, jotono sakno hamde buino hamde naidi, mokolni naithok bukhukni chathok sak tongthokno khibidi, ondokar jinisno khibidi, nwng tongmungno nini bwsa bwtwi kaham wngna muchungkhe, nini nok nukhung kaham wngna muchungkhe, nwng sakno ma swlainai, mwtairok ashirbad nangnai, omo sadharan mwtai ya, je swngchar srishti swnamnaisa mwtaini ashirbad nangnai. Kwbangma abo nwng jekunu dhormo khaidi, dhormoni kunu obab kwrwi khlainani, guruni kunu komi kwrwi, lokho lokho koti koti swngcharo guru hwnwi achaijak, baba hwnwi achaijak, baksa thokogwi chanai, bukhogwi chanai, danda baji, selaini chakrak tongo, bohok thaisani bagwi bikha birnai bo tongo, bohok thaisani bagwi bono kwbangma tabis buka phalwi chai manai tongo, bohok thaisani bagwi ang hamri mano, khlai mano hwnwi bo tongo. Obono sinidi, khajani takhuk tei bukhukrok kubuino sinidi, kwtharno sinidi, haimai sidarano khibidi, sabo kubui, sabo kwthar, sabo sotto lama himno sinidi. Oro kunu dhormoni kok ya, kunu proshnoni kok ya, sakno sisanani kok se sao joto khajani takhuk tei bukhuk prithibi tongnai, kwthang tongnai, jekunu jat chikon dorongno ang message khlaio. Norok uansugwi naidi, babwi naidi, chwng tak bo jaga kwlai tong. Tabuk wngkha ondokar jugo tongo, ortho koli jug hwno. Last paithakni jug. Baksa bo sabo nokbar kotor, watwi kotor, phirang kotor phainai, baksa bo hwno bangla kotor phainai, baksa bo hwno thwilam lama, baksa bo hwno corona. Corona means corona, no medicine. Abo no thoka ekdom pura finish jug wngkha, nwng nukha na kwbangma norok khajan takhuk tei bukhuk sora nukha nang chirikhogwi sai tongo corona manjakha. Doctor ni thani no medicine, ulta injection ridi, sochi ridi, abo kunu rugi ya. Abo wngkha nini koli jugni last paithakni mari, abo wngkha thwilam lama se sochi rwo, tei se kana guja wngo, tei se boba wngo, tei se yakung yak khora pora wngwi tongo. Abo doctor tamo khlai mankha, doctor kunu khlai da mankha, doctor kunu khlai maya. Doctor wngkha kaisa lekha pora porinai, lekha pora poriwi giyan ajikha, buddhi ajikha, scientist wngkha. Borok kunu mungsa buya. Phiya bong thani mwtairok giyan tangkha, borok buji khumo corona means, what is mean corona? Corona is a no medicine. Corona ni kunu bithi kwrwi, chwng abo kaham khe sai mana nango. Swngcharo teibo rugi kwtal kwtal phai tongo, abo doctor rok sao, borok omtwi wngkha, side effect wngkha, ahai wngkha, irai wngkha. Ang khajani takhuk tei bukhuk rokno, luku rokno sao, je kokmung kokthai kwchar kwtal khlai haino hai kha kwthar, kha kubui, kha hamjakma khlai, khorang kwchang tei kwtwi norok jotono nwng je kunu dormo khlai di, kaham khe khorang kwthar khe norok nang khorang se yapharo, norok nang hamjakma se yapharo, norok sakno swlai bai di, norok kubui tong di, kwthar tong di, sisai suri lobwi tongna khai di, tei jotono no sakno hamjak di, buino hamjak di. Swngcharo suk santi kwrwi, kunu mungsa kwrwi. Swngcharo hamjakma khakchangma tongkhe se bebak tongnai. Ani dhormoni pokhe ang kunu hingsa ni din koktwi saimaya, ang omtwi ma sajago, tei jotono no dhonyobad. Hwnkhe lukurokno nini mung bai hwnkhe kamini bumung kisa sai khwnarw. Belai belai khe thanks, haino hai ani mung tei ani kamini bumung swngmani bagwi, haino hai once again thanks no khlai phiro. Ani kamini mung wngkha Ramkrishna Para hwno. Tei ani mung wngkha Rajkumar Debbarma, tei ang dhormo khlaio, Ong Sotto dhormo khe Joyo Papi khe masa dhormo khlaio, baksa khe hwnwi mano dhormo kwtal wngna hwnwi, phiyaba obo wngkha belai khe old dhormo. Bible o bo swijak tongo, "I am the Alpha and the Omega" hinwi swijak tongo. Kokrok bebak no dhormo khobwi naikha hwnkhe chwng yaphang thansa se, bedek bupra se kwbangma wng thango, bororok hwnkhe tabuk dino bebak lama kwrwi thangbaikha. Sotto masa phan kwrwi, sakno hamjakma masa buino hamjakma kwrwi, jotono jan sabra jangwi tongbaikha. Ani bagwi jotono no ang koijago, kha kwthar bai khlaiwi, peaceful bwkha bai, yani ki hamjakma khakchangma suk shanti bwkha bai khlaiwi, chwng jotono nini hwnya ani khlai khe tongkha hwnkhe, swngcharo nini thani kwthar kubui thongkhe, haimai sitra bo hai bai wngnai, ondokar jinis bo kwrwi wngnai, sikok dagait gunda bo kwrwi wngnai, bwkha bo chonchol mon kwrwi wngnai, tei kwbangma kaham lama twi bo himnai, tei swnamnaisani ashirbad eba hamari bo nini thani tongnai, tei nini nok nukhungbo hamjaknai, tei jotono hamjai chamjai tongnai, obono ani message. Khabangni takhuk tei bukhuk chong belai kheno nangkukmani lukurokni bagwi kaisa message rwkha, bo belai kheno kwcham bisi kwrwng kwrwng laino obo hai khe dhormo khlai tongmani. Lukurokni ashirbad, hai khe ba kwbangma borok kotorrokni bo ashirbad manjak. Hwnkhe obo swk jorano bo tabuk kaham kwrwng khe tongo. Hwnkhe tei lukurok bo phaiwi oro kaham wngwi thangmani mangpili bo tongo, bo sai khwna rwkha. Hwnkhe rangchakni takhuk tei bukhuk chong, norok jara dhormo khlainai bo bahai khe tong, bini kok satinini norok khwnai mankha na, kubui tamo, tatal tamo. Hwnkhe jara jara rang puisa kwrwi rok, nok nukhungo ruk suk wngwi tongnai rok, bemar manjak tongnai rok, bini thani o phaiwi suri paidi, bo joto kisu khlainai, hamrwi de man maya, bo chesta khlainai. Hwnkhe obo wngkha belai kheno borom gwnang kok sai khwna rwkha chini Rajkumar takhuk, obo wngkha Ramkishno kami na? Ramkishno kami, obo wngkha Belbari RD block bai khe khopjak amchai area ta. Hwnkhe yang gana oro tongo Khumulwng ADC bo tongo. Hwnkhe kunu corona kwrwi location bo sai rwjakno chwng. Norok bini bwkhaktwi norok sinani muchungo, bini nukhungo phaiwi, bini asromo phaiwi norok malainani bwkhani kokno norok puron khlaina muchungo hwnkhe norok phai malai phaidi. Hwnkhe tinini mangplik nai tongnairokno jotono no khulumkha, hambai.